Патшалӑх Канашне янӑ ҫырӑва панӑ итлерӗмӗр. Питӗ килӗшрӗ. Унӑн тӗллевӗсене те ӑнлантӑмӑр. Пурнӑҫламалли япаласем пирки калаҫрӗҫ ӗнтӗ. Питӗ ача-пӑча театрсем пирки калас пулсассӑн, чӑнах та паянхи куна республикӑран питӗ пысӑк пулӑшу курсах тӑратпӑр. Мӗншӗн тесен пире ҫӗнӗ ҫурт хамӑра ҫурт пачӗҫ. Ҫав ҫуртра хӑтлӑх кӗртме пултартӑмӑр тата сценине тума пултартӑмӑр. Тата мӗн килӗшрӗ? Ялта культура керменӗсем туса пырасси. Кӑҫал та 2017 ҫулта 5 клуб тунӑ, 2018 20 ҫулта 18 клуб тума тӑрӑшаҫҫӗ. Ку вӑл питӗ тӗрӗс. Мӗншӗн тесессӗн ял ялта керменсем тусассӑн, культура керменӗсем тусассӑн ял пурӑнать. Ял пурӑнсан вара чӑвашлӑх та, Чӑваш Республики те аталансах пырать.